Naikha emnito tabo kahamno tongo boni je khaje solang mani penong mani abo bisa normal angkat tabe abo to ame doctor roktam doctor ta afro oro krui lo khosa no kotong mani bo sabojana tabo tabe rest na ame report bo hino jana motamuti tabo abo to tabe rok tini pleno fainule amro khub plan saya ka abo thanka anyway tabo goro sok paika jehetu angka khlayo je tapinde ko dikhai taba ani kaisa koimung tong nai monojar nai kini khane tong nai rong do isa bono kok sat abo khub kodin kon uthai na ebong kono soro ko basun khan khai to sobli sato abo no bini problem bo abo bu kosi kha ageu aise kono sakha kai koreales kai khabo itu মাঝে মধ্যে অবংখান খাই বিনিভাগে চাই আমরা যত যারা ইনি ফলোয়ার্স তোমরা লগে তোমরা they should take care of this thing. Now let's watch this.